Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan bi jani na thaka nisna bishi jaga te moi shooting karne, specially music video shooting jaga te birai na ase. Aji ekdam unique band enai kobo. Etu khan logote log pai ase. Tahan la band la naam toh ki ase koile Saramati Sisters enia koina tahan gana gua laga group ekta thakise. Aru etu toh like mohan hunile Saramati Sisters koile toh like chukri khan pabo nisna bhabna kore, hoile bi sob toh ama khan he ase. Aru awaz khan eman bhal ase. Aru gana taikhan laga channel te sai na ja time te bishi mane inspire kora la gana aru traditional song khan etu kuri na thakise. So taikhan ke log pai na khushi pa first etu janai di ase. Aru etu sob nakoa age te moi ekta olop koi dibole mon ase. Yate participants khan bishi dangor manu khan enai kobi. Philao Konyak bishi manu para jani na thake, moikhan etu toh singer ekta ase. Tai bi etu part ekta loa manu ekta ase, aru tai la kotha khan kura la part toh tai ase koina. Aru tate brother Wangching tai thakibo. Tai bi tate part loi ase, aru tai khan para guide kuri di kena etu video toh release kuribole ase. Aru Nayo moi logote time time te olai thake, etu toh tai bi singer ekta ase, at the same time videographer ekta ase. So taikhan sob mili kena etu kuri ase. Aru Odi ekta aji videographer karne boha toh naam ki thakisile moi pauri thake. Odi Manang, tai toh videographer ase. Eneka moja para alag alag jaga te shoot kuri kuri na birai ase de, ekta short scene karne. To apni khan ke koi thaki na music video ekta banabo karne to bishi dukh ekta la ase koina. Etu karne apni khan ke request kuri ase, etu gana to main to ki ase koile comedy song ekta nisna ase, aru auto driver khan laga life te dedicate kuri na kora ase. So taikhan la original gana toh moi description te link di ase, tate pai jabo, hoile trailer pothai di ase, aru moikhan kena shoot kurina jai ase, etu khan sob dikhai di ase. Ekdam interesting ekta ase de etu gana, aru motivate kura aru moikhan learn kuri laga bi ase koina apni khan opor te etu janai di ase. Support kuro karne family members khan te request kura etu janai di ase. Music video alag alag jaga te banai na bira toh aji ekta koi dibole mon ase. Apni khan videographer khan lagi ase koile toh moi la side pra moi la family members khan kiman ase apni khan ke assist kuribole line toh moi ke bishi bhal manu khan ase de, aru mixing laga studio khan lagi thakise koile toh moi pra link pra jai di kena manu 500, for example, 500 manga de ase koile toh moi koi kena 400 na 490 rupees, 10 toka toh moi karne taikhan kom kuribo paribo na, eneka la jaga te moi assist kuri dibo de apni khan karne koina etu janai di ase. So let us enjoy the show. Kinika act kuri ase etu sai na jabo. At the same time last te trailer ekta pothai di ase, aru description te jai kena apni khan bhal para sabi. Ena hoise koile apni khan bi enjoy kuribo, enjoy he nakuri kena like, subscribe, share kurina taikhan la team te support kuri dibi de koina moi la side pra apni khan ke request kura janai di ase. So let us enjoy the show, guys. Oh guys, the shooting is going on right now. Eman dukh pai na, gorom bi eneka gorom ase hoile bi ase. Bhal para capture kuribo karne toh eneka jai ase etia. Moikhan auto la osor te jaro janai di ase, dikhai di ase, etia ase. Over gorom hobo toh, sun mara kena thaka para. Auto driver la life gana toh etu ase koi ase. Hoile bi meaning bishi bhal dikhibo pari ase. Kotha bi kuribi, don ekjun ekjun sai na kotha chotha kuribi na. Moi bhara maribole jai ase. Sam bi kuribo, chicken. Good, good. Olop manu para thakabi to, tat. One, two, three, kore, kore. Itu to olop speed. Bhal thakise. Loise na? Loise, loise. Oh, yes, customer karne olaise de, guys. Hey. Honey, moi bhara maribole jai ase. Kam tu kuribo chicken dinner. Bye. So guys, participants khan, etu video la participants khan dikhai di ase. Yate Ochai Wang ase, the Ochai Pilau, the famous singer, sister ekta ase, cameraman karne bro ase, brother Nayu, aro main singer khan tu etu khan ase koina apna khan opor te etu janai di ase de. Action! Angsa khatam kuri lo first. Jabo. Bhara kiman ase? 300 hobo. Are, 300 bishi ase to. Tumi koi ase? Pray kuri ase ni? So guys, itia Autograph Studio laga sound engineer or music producer enai kobo. Etu sir logot log paina olop hunibo ki etu gana to, sir. Yes. Log paina khushi pai ase. Thank you, thank you, brother. Se etu gana to apni para compose kurise koina huni ase. Okay. Etu la concept olop koi dibo paribo apni? Acha, actually, hello family guys, Tinglem Vlogs. Acha, etu gana to, it's a comedy song. Aro mohan specially auto la opor te ase. Acha, auto, acha. Tinta auto chola manu. So, tahan gana ekta banai dibi koa para, kina la gana banabo na koina mohan discuss kuri thaki na. Etu la gana type te olaile bhal hobo koina mohan discuss kuri na. Comedy song ase. Kineka, like, especially ajikali traffic bishi jam hoi. Hoile bi ama khan gari chola khan to dukh bi pai to, like, etu side para bi ahe, etu side para bi ahe na. To nohole kitiaba notun manu aha time te bhara bi bishi mange kunuba to na, ekdom najana nishina. To especially YouTube khan para bi bishi inspire hoise etu gana likhibole, like, comments khan na, news khan nishina te bi saile bi, comments khan ke bishi thake etu. Etu para etu bhabna kurina mohan, chalo auto la banabo koina ena banala ase. So it's a comedy song. I think viewers khan bi bishi khushi pabo. Yes, yes. Aru tahan bi channel etia khuli na bishi time hoise. To olop ajikali manu khan bi khushi pabo hisab te ki gana banabo na koina koi thaka tu moi bi chalo comedy gana, Nagamese gana banabo koina Saramati Sisters logote collaborate kurina banai ase. Yes, yes. Etu moi bishi appreciate kurise, like, gana khan la tone khan, aru music mixing apni para di ase na sob to. So guys, apni khan bi enjoy kuribo koina hope kuri ase, aru sir bhai starting para koi di ase apni khan bujibo karne, kind of awareness aru comedy song koa to apni khan bi buji ase bola. So moikhan etu fun type te para moikhan ekta ekta logote lesson ekta learn kuribo karne etu tu bona la ase, tahan la concept etu ase koina etu bi janai di ase. Khushi pai ase log pai na ase. Aru guys, apni khan ke etu bi add up kuri di ase. Etu Craft Studio tu Dimapur te thaka la ase. Etu main apni khan la jaga la naam ki thakisile? Moi Oriental Colony te ase. Oriental Colony te ase. Yes. So tai dangor dangor manu, singer khan la bi mixing kuri thake. Moi dikhi thake. Description te naam Wangching Konyak koina dikhi na. So iman dangor kuri thakise ni, moi bi etu bhabna kuri thakise de. So bishi manu tate rush kuri ase, apni khan bi ahibo pare. Aru kunuba moi Insta la link hotai di ase, moi la description te apni khan madad lagise koile moi assist kuribo paribo. Tahan ke tu bishi close aru tahan bi moi ke bishi madad kurina bishi jaga te ena birai thaka. Aji screen te ena pongji ase de koina etu bi janai di ase. Sure, sure. So let us enjoy the show. Eta bi shooting kuribole ase na. Eta bi bishi ase aru shooting kuribole. Anyway, guys, I hope you enjoy this song. Wait kuri thakibi, release kuribo jaldi. Chalo, chalo. Guys, see, the shooting is going on right now. See here, the po. Eneka shoot kuri ase de moikhan. Chalo, chalo. Aana padega abhi. Cameraman khan toh yate buhi ase. Yate para shooting eki logote gari birabole olai na. So, yate see. Ekdam moja para dikhi ase. Oi, olai ase de. Thik ase. Woo. Yes. Shuru. Chalo, chalo. Chalo. Moi jun dikho.